Оперӕ ӕмӕ балеты театры чысыл раздӕр уыд премьерӕ. Аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Дыууадӕсӕм ӕхсӕв». Бакуыста йыл зындгонд французаг режиссер Ален Маратра. Пьесӕ дыгуронау сдзырдта Хадаты Альберты руаджы. Труппӕ йыл куыста фараст мӕйы ӕмӕ актерты ныхӕстӕм гӕсгӕ рауад тынг цымыдисаг. Спектаклӕн декорацитӕ скодта нывгӕнӕг Мирей Десанжи. Уый ӕрхъуыды кодта артисты уӕлӕдарӕс дӕр ӕмӕ хъӕугӕ реквизиттӕ. Пьесӕйы сӕйраг темӕ у уарзондзинад. Раргом дзы кодтой адӕймаджы ӕппӕт миниуджытӕ дӕр. Премьерӕмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Сӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый. Спектакльмӕ ма бакӕсӕн уыдзӕн райсом ӕмӕ иннӕ бон. Фӕстаг азты не ргом аздӕхтам фӕсарӕйнаг классикӕмӕ. Уыцы классикӕйӕ та актертӕ сӕхи ахуыр кӕнынц ног сурӕттӕ, хорз сурӕттӕ аразын ӕмӕ уый йӕхӕдӕг бирӕ аргъ у.